Azul fell-awen, azul, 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 i wid yeqqaren azul, azul akk fell-awen. Live kan akka d amectiṭuḥ. Wagi d live n ttewṣaya. C'est-à-dire, ttewṣaya-agi, aṭas n medden ur zmiren ad tt-xedmen, axaṭer ul-nsen ur yeṣfi ara, neɣ ur zeddig ara, neɣ ur ḥnin ara. Win ara ken-iweṣṣin ar wayen yelhan, bien sûr, d win akken i yesɛan ul, neɣ d win akken yesɛan tamusni di lḥaǧa-nni, neɣ d win ay ijerrben. Qqaren-ak, seqsi win ijerrben, ad k-d-yini, wa k-d-imel, wa k-d-yili iberdan ara k-issufɣen, ara k-issiwḍen. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, bɣiɣ kan ad ken-weṣṣiɣ, neɣ ad wen-d-iniɣ, ḥadret mliḥ iman-nwen ɣef waṭṭan-agi i d-yusan akka, atan ara yettemmeɣ, ara yettemmeɣ mliḥ mliḥ. Teẓram akk acḥal d win yemmuten i tmurt taqbaylit. Ayɣer? Xaṭer ahat illa wanda ur nḥuder ara iman-nneɣ, neɣ illa wanda s-nenna yemken ahat, waqila, wissen, netta lehlak-agi d lehlak, teẓram akk asmi yebda Mekka iɣleq-itt. Ma ad d-tiniḍ Mekka, Mekka, normalement, d lḥaǧa meḥsub teẓram akk, teqreb ar Rebbi. Mekka, am akken ad d-tiniḍ Rebbi, axxam n Rebbi iɣleq. Ça veut dire quoi? Ça veut dire lehlak-agi, yiwen ur s-yezmir ara. Ur s-yezmir la tneslemt, la Lqur'an Lkarim-nsen. Donc, ḥader i ken-ttkellixen, ad tettruḥum ar leǧwameɛ akka tura, ad d-ternum aṭṭan nniḍen ameqqraḥan. Ḥader i ken-ttkellixen, ad temseqrabem akka, ad truḥ ad teẓẓalem, ad temqarabem ar kulli. Ẓram acu i d-yettawi wannect-agi. Ilaq, il est temps, c'est le moment, tura akka uqbel ad d-teḍru lkarita tameqqrant i tmurt taqbaylit, ilaq ad teffɣem akk leǧwameɛ. Ilaq ad ten-tɣelqem, xaṭer tetteddu, lehlak-agi yetteddu, ara yettimɣur. Ẓram kra n wayen ay kmaṣin dagi di Fransa, ar Lezzayer, yettaweḍ uqbel, yettaweḍ ahat beaucoup plus vite. Ẓram akk, yiwet tikkelt yiwen yenna-yas, le téléphone kabyle va plus vite que le téléphone français. Daɣ netta, même lehlak, mi ara d-yaweḍ, yettemmeɣ mliḥ mliḥ di tmurt taqbaylit par rapport ar tmurt n Fransa. Dagi ha nettwali-ten, ara yettali, ara keččmen sbiṭarat. Ayɣer? Xas akka sɛan les moyens, xas akka tout le monde s les masques, xas akka vaccinin, llan ugad vaccinin ar kulli, lameɛna aṭas i yettenṭerren, aṭas i ihelken. Nekk ad wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, ḥadret mliḥ iman-nwen. Ḥadret iman-nwen ɣef lehlak-agi, awal nniɣ-awen-t-id. Wagi i k-yeqqaren akka, vive la Kabylie musulmane, arabe et kabyle. Wagi ara wen-d-yawin lehlak. Lkarita am wagi tura, yir lɛebd am wagi, ara wen-d-yawin lehlak. Donc, ḍebbret iqerray-nwen. Ḍebbret iqerray-nwen. Ilaq ad tḥadrem mliḥ mliḥ. Teẓram d acu iɛeddan aṭas. Nekni ur nxeddem ara recensement n wid i ɣ-immuten di lcovid. Ur nxeddem ara recensement n wid i ɣ-immuten i tmes. Ur nxeddem ara recensement n wid iɣenɣan, iɛerbuben. Ur nxeddem ara recensement n wid iblisin, n wid ikecmen ar sbiṭarat. Ur ẓriɣ ara acuɣer necɣel kan ad nḥetteb wiyaḍ, ur nḥetteb ara deg yiman-nneɣ ayen iḍerrun. Ar ass-a n wussan ur neẓri ara acḥal i yemmuten, xaṭer sbiṭarat i nesɛa, c'est des docteurs plus cinq itabaɛen aɛrur n Ccix Lǧameɛ, ur ssinen ad ḥesben. Sbiṭarat kamel i nesɛa, un peu partout, les directeurs-nsen neɣ les gestionnaires-nsen, ils sont nuls. C'est des grands zéros. D ugad ixeddmen s tilifu, sekcem-d wihin, err-d wihin. Même seqsit ṭṭebbat ixeddmen sbiṭarat neɣ tifremliyin, ad wen-d-inin comment ils recrutent les sages-femmes, ad wen-d-inin comment ils recrutent les médecins, ad wen-d-inin le mal qu'ils font pour le personnel de santé. Ad wen-d-iniɣ, rran-ten d les esclaves, ur ten-ḥsiben ara akk. Wellah ma ḥesben-ten. Xas akka tettwalim-ten, ttaḍsan-awen-id ma truḥeḍ thelkeḍ. Ḍsan a sidi, mais deffir l'encadrement yellan, c'est un encadrement pourri. Takerḍa. Idrimen, kra n wayen ad d-fken i l'hôpital, ččan-t. Les gestionnaires, ḥaca ad d-iturni netta d directeur. Le piston, ad xeddmen avec des cliniques privées. Tameṭṭut enceinte, ur zmiren ara ad tt-id-sserwen arma ceggɛen-tt à la clinique privée n 7 imelyan, ulac d acu tt-yuɣen. Alors que tameṭṭut tezmer ad urwent-d akk deg uxxam, s lqebla s temɣarin, ulac d acu yeḍran, wwḍ teswiɛt anda ssexlaɛen amuḍin, ssexlaɛen tamuḍint. Ah, nekkni ur nezmir ara, ilaq ad truḥeḍ ɣer la clinique Ɛemrus, ad truḥeḍ ɣer la clinique Menbusi, ilaq casque. Ad ten-tkaskiḍ. Tarwa, ay atmaten, ad tkaskiḍ 7 imelyunen, wis ma tesɛiḍ-ten. Ad k-skerhen, tarwa déjà ad k-skerhen. D'ailleurs, c'est ce qui est arrivé, armi d asmi ssawḍen akk tilawin tura, mi s-d-udder dderya, ak-tini ya Laṭif, argaz mi s-d-udder dderya, ak-tini ya Laṭif. Ad iɛac netta d weqjun, ur yettɛic ara netta d tmeṭṭut, axaṭer yugad ad d-yaru. Uɣalen d hata. Donc, sbiṭarat-nneɣ, je parle pas du personnel de santé ixeddmen akked imuḍan, heddreɣ-d ɣef l'encadrement. C'est un encadrement pourri. Akk les directeurs i tettwalim dinna, zemreɣ ad wen-iniɣ llan wid ur nesɛi ara ahat même pas le niveau d'un médecin. Alors que normalement c'est un médecin ara d-tawiḍ ad ixdem directeur, nutni ad d-awin yiwen agent d'administration, yuɣal assistant administratif, yuɣal gestionnaire, yuɣal d l'économe, yessen ad yekteb, ad ixdem 1 plus 1 égale 2, umbeɛd syin ad yuɣal d directeur. Yeɛni c'est incroyable. Am l'enseignement, ad d-awin ccix histoire-géo, i yeɣran, xaṭer sseɣren-ten-id s taɛrabt, la plupart les directeurs, ad ten-tafem akk histoire-géo, licence d'histoire-géo i sɛan, axaṭer xedmen-asen-d la falsification n l'histoire deg uqerray-nsen, wa ten-rren directeur, ruḥ wet-as ad tesker imir-nni, quelques jours, quelques mois, quelques années après, ad tafeḍ lycée-nni ikuli, ad tafeḍ leqraya tṣub, un prof d'histoire-géo, ad txedmeḍ directeur, il n'a absolument rien avec l'administration, il n'a rien à voir avec l'administration, neɣ ad idiriji d'autres enseignants, neɣ parce que mačči dans l'enseignement, mačči d ccix kan i yellan. Un prof d'histoire-géo, ad iruḥ ad yeḥkem ccix les maths, ad yeḥkem ccix la philosophie, neɣ ccix n physique. Tesɛa ara akk ayen. C'est pas qui wen xeddmen dinna, c'est ce qu'ils ont fait, ils ont pourri, ils ont fait pourrir, clochardisé aussi l'enseignement, ama d lycéewat, ama d les collèges, ama d les primaires, yeɛni ulac acu d-yeqqimen akk deg-sen, la preuve tettwalim-ten, ma yella wass i teslam un directeur neɣ un proviseur d'un lycée yenṭeq-d, iwet ɣef ṭṭabla, s-yini nekkni tamaziɣt ilaq ad telḥu, ad d-yekker ad iɛiwen, ad xedmen, nesɛa 57 lycées di la wilaya Tizi Uzzu, rnu-yas Bgayet waḥed qrib 16 les lycées neɣ 18 les lycées, rnu-yas Tubiret, sɛan waqila kif kif waḥed 16 neɣ wwḍen 20 tura, aṭas aya quand même 2010, ur ẓriɣ ara les statistiques. Annect-agi akk les directeurs, les proviseurs des lycées ad mlilen, ad s-inin bla Rebbi ar tamaziɣt-agi ar tili di lycée, ar tili neɣ mac bla Rebbi d aleɣla, ad ilin aux côtés des parents d'élèves, ad ilin aux côtés des élèves, jamais de la vie. Ham, ham, ara setten, ara ttakren, ara ttprofitin i teḥdayin, i tcixtin, warraw n leḥram, ibaṭaren. Voilà. De toute façon, yiwwas kan sujet-agi ad s-d-neqqim, xaṭer nekkini, j'étais dans l'enseignement, ẓriɣ, je travaille à l'académie aussi, ẓriɣ ce qui se passe, ẓriɣ akk lleft-nwen, bla Rebbi-nwen ad ken-sɣimeɣ akk ɣef tqerɛet. Ad tuɣalem, ad treglim iman-nwen di tmurt taqbaylit, ad tilim d lɛibad, d ccaf, d ccaf, d ccaf, mačči d aqewwad, ad tiliḍ d ccaf, un bon directeur, tu diriges, akka ttdirijin akk. Ttwaliɣ-ten nekkini dagi, un directeur neɣ un maire, lmir, c'est incroyable. Ad d-iḥbes ɣur-k, ad d-yers si tkeṛṛust, ad k-d-tuci. Lmir, lmir quand même, ad s-nini, netta d président la commune-nni. Mi ad d-yers, ad yemsalam yid-k, a sidi. Ya les directeurs n CEM, surtout mi d-yewweḍ septembre, neɣ les directeurs de lycée mi d-yewweḍ septembre. Ečč ma teččeḍ, ečč. Ad k-id-exclu da, ad siwel a si flan, ad tawiḍ, aya, ṭun, awi-d ṭun, err mmi-s ar da, mmi-s err-it ar dihin, trafic, ssiɛqa, tixer kan, tixer, tixer kan anda wwḍen les directeurs i yeɣran histoire géo, rran-ten d directeur. Kra n wanda ad tafeḍ yiwen yeɣra histoire géo, ad tafeḍ rran-t d directeur, neɣ rran-t censeur. C'est-à-dire pour paralyser l'enseignement, nekkni tamurt taqbaylit, ass azekka, ma yella newwi l'indépendance, jamais un enseignant ad yuɣal directeur, jamais de la vie. Ça, d lḥaǧa ur n'existe ara akk d'ailleurs. Un enseignant ad yuɣal chercheur, ad yuɣal ixeddem i l'Institut Pasteur, ad yuɣal ikteb tiktabin, ad yuɣal yettlalen beaucoup plus que directeur-nni daxel lbiru, ad yettaker ama d lmakla deg réfectoire, ama ad tt-id-tur netta d l'économe, 4 duru-nni, tiktabin ara d-aɣen i warrac ad t-ferqen la fin de l'année, les cérémonies-nni akk ixeddmen zeɛma, c'est incroyable mais vrai. Aya, susmet kan, susmet kan, susmet. Ay yuɣen tamurt taqbaylit. Yewɛer, yewɛer bac ad tt-id-nqeɛɛed, mais ad tt-id-nqeɛɛed. S Rebbi ad tt-id-nqeɛɛed. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ttḥadaret iman-nwen ɣef lehlak-agi, ur smeḥsiset ara i yiwen, ur smeḥsiset ara, ulac wa ad ken-iɛawnen a Leqbayel. Il y a personne qui va vous aider. Ḥaca win ara wen-ifken axeṣṣar. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.